Sanibonani bafowethu, kusanibonani kuphi nakuphi la khona e-KZN yonke ne-South Africa yonke. Bafowethu, nansi indaba enkulu ngomhla ka-4 November 2023, bafowethu, kuzobe kukhona iGcwalisa Spring Picnic. Bafowethu, kuzobe kukhona amaciko amaningi asiwathandayo kakhulu asendimeni yomculo okanye music. Bafowethu, iNyakatho The North TV ikwisiqubulo esikhulu okanye i-tag ethi #1K subscribe. Sacela i-support yakho mfethu. Uma uwe wayibona le video, sacela usubscribe bafowethu, ulike bese uyashare ukuze uzokhombisa abanye abantu into eyenzeka la kwiNyakatho The North TV. One namavidiyo amasha ayenzakalayo esiwafakayo la kwiNyakatho The North TV. Uhlezi u-up to date bafowethu kwindaba ezimnandi. Ngiyabonga. Second annual Gcwalisa Spring Picnic All White ezoba ngomhla ka-4 November eHollywoodbets Kings Park eThekwini. Izobe ibophele izingqungqulu zemkhakha yahlukene yomculo. Abaculi abazoba yingxenye yalomcimbi: Scorpion Kings, DJ Maphorisa noKabza the Small, Cassper Nyovest, Big Zulu, Daliwonga, Young Stunna, Joyous Celebration, Matt Davis and Team Lewis, DJ Tira, Lwandle Nkulu, Kamo Mphela, Babongcobo, DJ Happy Girl, Dlala Thukzin, Blaq Diamond, Tumi Mkokstad, Tina Zungu, Ayanda Ntanzi, Jumbo. Uzungaphuthelwa. Thenga ithikithi lakho manje eComputicket nase-Ticket Pro. Gcwalisa Spring Picnic All White. #Ingami, ingawe, ingathi sonke.